Mateng lagi, mateng lagi. Mangganya mateng lagi. Ini ada mantap cucu. banget. Ini Cucu. cucu. Oh, mateng di pohon, warnanya merah merona cangcing tuh. Oh, boto mana lagi tuh? Yang ini merahnya kayak abu-abu gitu, merahnya. Gimana ya? Kayaknya manis tuh roman-romannya mah ini. Balakan. Kalau balakan mah kata orang kampung begini, balak Balakan. Manis. Kalau jambu jonis. Kalau orang balakan jelek, jangan ya. Kalau orang mah balakan, kalau mangga, jambu balakan manis, enak. Kalau orang mah balakan ogah, kagak ada yang mau. Ya kagak, nyangcing? Yang mau tahu isinya komen ya. Yang mau tahu isinya Cangcing baba. Komen di bawah ya, di kolom komentar. Ini mangga apa, rasanya seperti apa? Ya, ada yang tahu? Yuk, komentar. Seperti apel. Hah?